¿De quién es esa casa grande? Bueno, aunque se ve un poco tenebrosa, pero aún así voy a entrar. Y ese vampiro tal vez podría ser Drácula. Oh no, me da mucho miedo. ¿Y ese gato qué tal si es de una bruja? Bueno, deberé que ser valiente y entrar a esa casa. Es muy noche y ¿para qué anda lloviendo? Bueno, tocaré aún así, aunque esté lloviendo. Oye niña, ¿quién eres tú? Yo soy Diamantito, soy una niña muy gentil y obediente. Me preguntaba si me podía hospedar tantito en su casa, solo por esta noche, porque si no, al siguiente día pasará algo malo que no te gustará. Mañana por la mañana te irás muy temprano. ¡Ay! ¡Qué alfombra tan moderna! ¡Es de un tigre! Sí, ¿verdad? Es que me lo consiguió mi tatarabuelo. Y es muy moderna. Hoy mis amigas dicen que es bastante cool. Ay, qué bonita casa que tienes. Bueno, muchas gracias por dejarme aquí a dormir unos cuantos días. No dije unos cuantos días. Dije que solamente hoy. Sí. Bueno, te mostraré tu cuarto. Sí. Qué bonito cuarto. Sí, era mío desde pequeña. Qué cómoda cama. Ay, quisiera quedarme. Qué bien, ya prendí el caldero. Mientras esta niña anda durmiendo, verá lo que le llegará mañana. ¡Draculit! Muy bien. Ahora solo falta de que las brujas vengan. Ya vine, Emily, con mi escoba voladora. Solo faltan otras. ¡Emily, mi querida hermana! ¡Ya llegué, mis amigas. La sabia ya está aquí. ¿Qué tal, mi querida Emily? ¿Cuidaste bien mi casa? Por supuesto que sí, dirás. Por favor, no hagas nada. Yo misma voy a hacer la poción. Patas de bruja, bruja de patas, todo. Ahora te digo que te conviertes en una poción. Escuché muchos ruidos raros. Eso me pone a dudar. Voy a ver en la ventana. ¡Oh, no! ¡Esa señora que la creí! ¡Esa es una mala, pero mala bruja! Y ahora quiere que me convierta como ellas. Pero eso nunca va a pasar, porque yo tengo mi teléfono y le voy a decir a todos los ciudadanos que vengan acá. Te dio mucha vuelta, pero bueno, eso nunca le impedirá. Sí habrá, sí tiene. ¡Me voy corriendo! Estas brujas malcriadas son peores. ¡Hermana! ¡Ay, te extrañé! Yo igual te extrañé. Vamos a contarle todo a mamá. No te vayas, solo queríamos ser tus amigas y te íbamos a echar una poción de encantamiento. Por favor. Gracias por estar en tu casa. Yo creo que sí, no son tan malas, supongo. Y este cuento de humanos y este cuento de brujas ha terminado. Gracias por vernos.